Richum kaham chumma bai shimi borok kaham enggu abo hai ko gya. Richum ketal chumuk tongma nugui a borok kaham engnai abo hai bo kok kri richum bai borok ni bukha shini jagya. Borok kaham engna bagai nango bukha bo kaham. Shak ni kok wan Swtwi buni kok no bo wan chukani nango fiaba isasek borok wan chugya buni kok. Lachia makhangkara borok botongo haste ganangai. Laitnai kok pisalo. Sharik jora lechu bagan amchai Elbert Ekka Memorial ni buskango lama Ganao basawi Swtwi tongkha richum kaham chumjak borok Khoroksa fiaba koktoma angkha aroni simi 30-40 meter high Ganao no tongo hi Swtwi jagnai no aro thangyawi lamao se Swtwi tongsiwo ayangtei laiswo cherai rokni simi chengai okra chakra ro pilala no khatolabo borok rok thangpai khlaijaknai lama Ganao no Swtwi tongkha a borok nukjak sijak lukurok abno tui khorangti sena phaika hike kisasak borok rok lama Ganao Swtwi tongnai ni sugar tongo haini bagai bo oroma Swtwi honai kebeng gei kok sawo fiaba kok angkha je Swtwi nai a borok no samasik gri bini sugar tongo honai ge borok bahaike ba saimankha a borok ni sugar tongo abahai no mangpili kasi phaika dadak sidak camera buskango ayangtei okra chakra rok simiya cherai khonai rok bahai no laisuwo park rok phayo berayo borok ni buskango abahaike khula mela thayo Swtwi mani cherai rok nugui tamowan sukno abo bo Kwthar sungmo প্রস্রাব দলে রাস্তাত প্রস্রাব করবেন পাবলিক টয়লেট নাই বা আপনি তো চাইলে এই সাইডে রাস্তার এই সাইডে দেখো জঙ্গল আছে এই জায়গাতে যাইতে করতে পারতেন আপনি এই জায়গা না আমি সমাজের একজন সচেতন মানুষ অবভিয়াসলি অসচেতন আপনার বয়স হাওয়ায় বয়স হয়েছে লজ্জা থাকা উচিত আপনি ইয়ারে কি শিখাইবেন আপনি নিশ্চয়ই আমার বাবার বয়সী হইবেন ওইভাবে এই জায়গাতে আপনি পেচ্ছাপ করবেন অবভিয়াসলি মানে আপনি রাস্তাতে আপনি ইয়ে করবেন অপদার্থ ছোট লোকের মতো আচরণ করবেন আর ইয়ে করতো নাই মানুষ আপনি শুধু চেহারাতেই ভদ্রলোক Rignai naithok rignai hamjang rongni bagai naithok te quality kaham rignai tabuk hatiwo belei rang klai baino manthugui tongo manthogo yak bai takja rignai chamuthu risha kan boro manthogo ketal jorani machine bai takja naithok bumulni palini rignai tiprasha hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakhum toya kharu joto manthogo haike lirida tongsidi tabung nokrungdi kan rubai te kan boro phal nokbai oro wholesale te khusra rignai risabo phaljago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phal nognino rignai risha wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lirida tongsidi krungdi nikuma Agartala North Banmalipur near Yongs Corner Club West Rwkha Mobile number 9862821223 tekisa kokdu number 87878315552 /82589191171 /8119938 548